smá leiðilegt fyrir þig að vera bara dauður alla sýninguna. Ja, þetta var náttúrulega ekki alla sýninguna. Hvað viltu meira? Já, ok, ok, hann ætla að leika þetta. Þetta bakka í kringum landi. Ekki allt í lagi? Komdu með mér. Nei. Þetta þarf að vekja mega athygli. Já, einmitt, það það sem mig langar í. Hérna, þessi gaurina, hérna bakka hringin ykkur landið. Halló, blessaður, hver er maðurinn? Við erum að bakka. Eru þið eitthvað að bakka hvern annan? Ha? Nei, ég meina bara, eru þið eitthvað að kíkja í skottið hjá okkur öðrum? Nei, af hverju? Voruð þið ekki eitthvað að vilja þessum vegar helmið? Við erum að bakka, sko. Já, við erum að líka safna. Já, fyrir börn. Langveik, börn. Já. Heldur hún sé ekki lægi eða? Men ef hún alveg snar klikkuð þá bara fleygjum við hún út einhvers stað bara á Austfjörðum eitt. Þetta verður geðveikt. Það eru allir búin að sjá þetta. Sjá hvað? Fallhlífagaurinn. Mamma! Hvað varst þú búinn að keyra langt? Það er enginn að fylgjast með okkur hérna og af hverju þú ekki með bílpróf? Þetta verða festu! Hvað varstu búinn að keyra langt? Hver er ég? Ég vil vera aðeins og þú. Mátturinn er bæn, laupin er grænt, vítabæn. Ég þyrfti að hjálpa félagið mínum að komast í skottið á gömlu beiglunni hans. Fyrirgeðu, hefur þú engin tímann heyrt eitthvað sem kallast feminismi?